Nyob zoo sawv daws na, hnub no ces kuv tuaj dhia qaib pem no ces kuv kuj tuaj ntsib txiv hlob na. Txiv hlob es tus haus cov tshuaj kho mob npim nkub ntawm kuv na. Txiv hlob koj puas noj khaj thiab nyob rau xyoo no? Xyoo tshiab ces muaj dag zog tshiab na. Muaj dag muaj zog noj tau haus tau. Ua li ntawd txiv hlob nyuam qhuav haus ib lwm tseem tshuaj xwb no tav no tsis pom tuaj nqa li lawm. Txiv hlob koj teb rau lawv seb nws khwv li cas lawm. Kuv haus kuv zoo na, seb yog leej twg ho muaj mob li kuv no ces tuaj haus nws cov tshuaj thiab tuaj kom nws pab kho ces yuav zoo xwb. Yog mas zoo siab thiab ua tsaug ntau na. Ua li yog tias tseem tsis tau zoo tau tu qab no mas rov tuaj nqa vwm. Tej hnub rov qab tuaj nqa haus kom tom qab no nws txhob tais laim yus thiaj li tsis muaj mob na. Kuv dhau 15 no kuv yuav rov qab mus kho lawv cov nyob rau Laus Kais. Kho ib kiag tes kuv rov qab los thiab ntawd. Ua li ntawd no mas zoo siab tshaj. Kuv tau ob hnub no kuv kuj tsis xyeej tuaj ncig peb caug pem no kiag kiag na yom, ces hnub no tuaj ntsib tuaj ncig txog koj ces ntau ntau hauj lwm kawg nkaus li os. Tuaj rau teb chaws no ces ib yam hais tsis swm Hmoob yog swm ces yus twb tsis tau so kiag li thiab. Ua li no mas peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws yom, xyoo tshiab ntawm no no ces Ngos Mais kuj tuaj ntsib Ngos Mais tus khaib ham uas los siv Ngos Mais cov tshuaj kho mob npim nkub ntawm no kuj teb tau zoo tshaj plaws nej sawv daws tau mloog thiab yom. Ces nyob rau hnub no kuv mừng tuổi rau tus txiv hlob no nyob rau xyoo tshiab kuj muaj dag zog tshiab na. Muaj ib qho me ntsis nyiaj mừng tuổi rau koj na. Xyoo tshiab ces muaj dag zog tshiab na mog. Ntxhais no nws siab zoo, kuv mus kho mob ntawm nws, nws hlub hlub kuv, nws ho muab me ntsis dej siab rau kuv los kuv yuav foom koob hmoov rau nws. Thov Vajtswv huab tais ntuj foom koob foom hmoov rau nws, tawm xyoo tshiab nws mus dab tsi khwv nyiaj khwv txiaj los kom khwv hnab os, khwv kub los muaj nais. Nws noj tsau hnav sov, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg nyob ib puas nees nkaum xyoo lawm. Ua tsaug na txiv hlob na, yog mas xyoo tshiab los muaj twb tsis tau ntaus koj muab me koj xwb. Thov kom xyoo tshiab no mus ces muaj muaj dag zog tshiab, tsuag tsuag los ua ntsib neb os. Ntawm no ces yog txiv hlob tus no, tus puj na yom, ces zoo siab tuaj ntsib neb nyob rau xyoo tshiab no na. Xyoo tshiab muaj dag zog tshiab na mog. Ces kuv maj maj ces kuv yuav mus hle khaub ncaws thiab ces peb ho sib ntsib li no na mog. Tuaj me ntsis pem tshav pob no twb tag tsiab 30 na, puas nub xwb ib txog tav no tsis tuaj ne, dhau 30 lawm las. Neb ua ntawm no los? Ntawd ces kib ua mas ua cuav dhau 30 mus yus khwv tau tej txheeb los twb xam. Lub no neb yog neb lub tsev kiag ntag pob? Tus ntxhais lub. Tus ntxhais lub los? Ntawd los. Tej ntxhais ua tau tes yus tsis tau nyob los mas, tsis muaj neeg tuaj nyob lawm ne. Ua li ntawd ces maj maj ces coj nej sawv daws los ntsib li no na, peb ho sib ntsib dua na. Nyob zoo rau neb.